Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel TK Ilahi 1997. Jadi sebelumnya saya sedikit mau cerita. 4 hari yang lalu saya order ini knalpot, ini silencer. Katanya sih merek ini merek terbaru, yaitu Jrm ya. Jadi kita akan langsung tes soundnya, apakah suaranya akan lebih mantap dari merek lain ataukah hampir sama saja. Jadi sebelum saya review soundnya, kita review dulu apa aja kelengkapannya, kualitasnya bagaimana. Jadi yang Jrm ini ada dua model ya, dua model apa tahu saya ya. Yang satu yang model short ya, pendek. Yang kemarin saya order ini yang model long atau panjang. Jadi Jrm ini untuk diameter 50 mm. Untuk bahan lumayan, saya lebih tebal. Dan juga ada model karet. Nah, inilah tampilannya. Untuk las-lasan bisa dilihat sendiri, rapi ya. Oke. Mantap. Jadi untuk Jrm ini kita akan tes soundnya di motor Vixion all ya, Vixion all tahun 2012. Untuk bahan untuk kualitas yang seperti ini sudah bagus bahan. Sekarang kita akan melihat bagian dalamnya, yaitu gas wall atau gas bowl. Untuk gas bowl lumayan ya, dikirim yang lumayan bagus juga gas bowl atau gas wall. Jrm. Oke. Oke, baiklah, sebelum kita tes soundnya, jangan lupa ditekan tombol subscribe-nya, like, komen, dan share, dan tekan tombol lonceng agar Anda tidak ketinggalan dari video dari channel kita. Oke, sip, kita akan tes soundnya.